Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas kanggo konco-konco YouTube. Salam sukses selalu. Di video kali ini Tuti Randy mukbang sayur lele, lalap timun tidak ketinggalan, serta sayur terong sama kacang. Terus ada lalapannya ya, lombok satu buat pedas-pedas dikit ya guys ya. Terima kasih yang selalu like, komen, dan subscribe. Yang belum bergabung monggo klik notifikasinya supaya kalian mendapat video-video terbaru dari Tuti Randy. Oke guys, sebelum makan kita berdoa dulu. Semoga apa yang kita makan, apa yang kita minum selalu menjadi berkah. Amin amin ya robbal alamin. Minum dulu ya guys. Kita mulai mengemplok ya guys, dari timun. Terong, mantul, terong sama kacang buat Anda. Bandel. Ikan lelenya guys, samplokan bu konco-konco. Lomboknya ini masih ada blindrang jengkol kemarin ya. Makin enak nih rasanya. Gulai ikan lele mantap.
sayur saya ini tidak pedas, cuman sedikit aja pedasnya. Jadi apa ya, sedap. Saya udah nggak doyan pedas-pedas. Tuh.